Tarcift, tazwara ad wen-d-nini mreḥba yes-wen, asyama-nwen, ar dagi ɣur-neɣ ar taddart Tiɣilt. Ad wen-d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef ukubri i tettkubrim les événements-agi. Nekkni dagi deg Mucras, taddart Tiɣilt dagi deg Mucras, chaque année, lweqt-agi, nxeddem l'événement-agi, l'événement-agi di waɛda, di waɛda i nxeddem. Nzellu dagi ɣur-neɣ di taddart, nzellu ama d izgaren, ama d akraren, nettnaway. Presque d irgazen i ixeddmen kullec dagi. D irgazen i yessewwayen, d irgazen i yesserban, hatan twalam acu yellan akk-nni. Nniɣ-ak, dagi d leɛwayed-nneɣ, d leɛwayed tiqburin, c'est ancestral. Safi, nekkni ad nettkemmil ayen d-ǧǧan yemɣaren-nneɣ, lejdud-nneɣ. I waɛda-agi, nniɣ-ak nxeddem-itt dagi di taddart Tiɣilt, i d-yuskan di tɣiwant n Umecras. Ata twayam, lɣaci ttasen-d, ttawin-d lewɛadi, ddeɛwa lxir, nniɣ-ak fṭaren akk dagi kulli, dagi nettnaway, dagi nxeddem kullec, ad d-asen ad fṭren, ad fken ddeɛwa lxir, tɛeddan dagi s agraw. Voilà. Kul aseggas, nniɣ-ak d leɛwayed iqdimen, iqdimen. Imɣaren akk imezwura kulli tuɣ xeddmen-tt. Nekkni d akemmi kan ara nettkemmil. Kul aseggas yeɛmer, ɣur-k aseggas-nni n Covid. Sinon, à part aseggas-nni n Covid, tous les ans. D acu, mer d yebɣi, nxeddem-itt 27 si Rejeb. Uqbel ccher n Remḍan. Comme avec peu de moyens, nesɛa ttawi, swexxer-itt, nxeddem-itt mois de mai-agi, f ayen yeɛnan ageffur, f ayen yeɛnan les intempéries, swexxer-itt cwiya, si yeɛḍi, mi ara d Rebbi tura aql-aɣ, si yeɛḍi ad nebnu, ad nexdem ttawi dagi, ad nuɣal ad tt-nexdem akken tt-xeddmen imɣaren-nneɣ, 27 si Rejeb. Hatan acu kan, un petit décalage i nexdem, c'est par rapport à les moyens. Lukan ad txedmeḍ, ad tuɣal, par exemple, ar 27 di Rejeb, aseggas-agi, Allah ibarek, Allah ixir, llan waman, llan ugeffur, akk-nni, tzemreḍ ad tbujiḍ dagi. Alors, neswexxer-itt ciṭṭaḥ, nxeddem-itt, aql-aɣ tura 3 snin-agi, nxeddem-itt le 15 mai, 15 i le 16 mai. Meḥsub que la deuxième semaine, c'est mois de mai. Si yeɛḍi, nniɣ-ak, si ma yerzeq-aneɣ-d Rebbi, nesɛa yetta, ad nebnu, ad nexdem, ad nuɣal s ar laṣel-is kan. Ha-t-an acu, ha-t-an amek. I kenwi, wen-d-nniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Ar aseggas wayeḍ, ncallah. Ma tebɣam ad d-tasem azekka, asyama-nwen. Ha-t-an. Ruḥ ad d-yehna. Awit wayeḍ. Dagi di Zerda deg Umecras, taddart Tiɣilt, lemqam-agi, qqaren-as Sidi Salem Umexluf. Sidi Salem Umexluf-agi, yusa-d ar dagi d ameksa. Di lweqt-nni, mi d-yusa dagi d ameksa, ur ẓrin ara, ikess lmal d aya. Am wass-n deg wussan n Rebbi, ufan-t as-ttanin tisekkrin. Ikess lmal, tisekkrin as-ttanint. Mbeɛd mi t-yeẓra winna, baba yella, winna ur ikess, yuɣal-d ar deffir, yenna-as: "Seg wass-agi d akken ur tkesseḍ ara. Ata wexxam, ma teččeḍ ad tesweḍ, ama temmuteḍ." Ala, jeddi-s n wagi i t-id-yewwin. Jeddi-s n wagi i t-id-yewwin. Mi t-id-yewwi ar dagi, ixeddem d ameksa ɣur-s. Isem-is amezwaru-nsen Ḥman At Ɛmer. Isem-is jeddi-s. Jedd-s. Baba-s daɣen i d-xedmen At Ɛmer. S isem n baba-s i s-rran. Seg waki d-iwwi Sidi Mexluf-aki. Ata, waki, Allah ibarek. Tura yesɛa lqern, Allah ibarek. Ilul ɣef 26 Iglul, Allah ibarek, ad as-leɛqel-is, ay ileḥḥu, Allah ibarek bixir. Iqqim-d ar lemqam, nekkni dagi deg Mecras, nesɛa setta imukan, nesɛa Ɛmer deg-sen. Daki, Sidi Salem Umexluf, daki, tama n, ar Tala Willin, At Ɛemran, Taẓrut, Imam Ibn Sura, Taɣerdamt, At Ɛlaysa di Taɛcurt, Lǧameɛ Qesray, Lǧameɛ Blad Lemluk, i s-qqaren umkan-nni, amek? Ṣṣbeḥ kkren-d ufan-d lǧameɛ yebna. Qqaren-as lǧameɛ Blad Lemluk. Yella lǧameɛ ugemmaḍ deg Ḥesnawen, yella daɣen deg Imɣaren n Ccerfa, deg At Imɣur. Setta imukan i nesɛa d taɛmart dagi deg Mecras. Leɛwayed-agi d imezwura ara ɣ-tent-id-yeǧǧan. Nekkni aql-aɣ nkemmel di leɛwayed. Ncallah ya Rebbi, leɛwayed-agi-nneɣ ur ttruḥunt ara. Ayɣer? Ttemlili tadwilin, ttemlili leḥbab. En même temps daɣen, lmektub i t-jemɛen di lemqamat, mačči d lmakla i tetten neɣ i tferqen. Xeddmen yis, ttɛawanen imuḍinen, ttɛawanen win iwulmen, ata d acu nxeddem. Ata acu sɛiɣ ad k-t-id-iniɣ a Yusef. Barakallahu fik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amek d-yusa Sidi Salem ar daki? Wi t-id-yewwin, amek d-yusa? Jedda Yeḥya. Jedda Yeḥya. I t-id-yewwin. Yusa-d d aqerru. Ikess lmal. Ad ten-yawi ar Madiḥ Kefan. Ad iɛeddi, ad iqqim din. Ma yeqqim dinna, lmal-nni ad ruḥen ad ččen. Uɣalen. Faqen-as. Ala lejdid-a ur ikess ara. Yeḥbes Sidi Salem. Yeḥbes. D lewḥuc. D lewḥuc i tt-ikessen. Ini-as tfaqem. Nnan-as ih. Ini-as ihi tura. Nekkini ad uɣaleɣ d itbir. Ad afgeɣ iɣallen. Bnut ankersa, bnut i axxam. Yufeg-d sya yers da. Bnant Sidi Salem. Illa ula di Lmerruk. Sidi Salem. Nnan-iyi-d. Nnan-d yella ɣur-neɣ Sidi Salem. Alors, imezwura mi yemmut yiwen, ad déclarer uqbel, nṭert-iyi dagi, ad wen-fkeɣ taferka. Acḥal di leɛmer-ik tura? Tura? Melmi tluleḍ? 103 wagguren. Acu n waggur i tluleḍ? La date. Ha? Acu la date i tluleḍ? La date. La date i tluleḍ. Acu la date? La date? 1926. Le 21. 21 février 26. Ya. Le 21 i iɛeddan. Ṭṭalabeɣ Rebbi, ttḥemmideɣ. Leɛqel i ṭṭalabeɣ. Ur ttɛadeɣ ara. Xaṭer à mon âge, ad tɛadeḍ. Nekkini, bien. Normal. Normal. الله الله الله، محمد رسول الله. يا الله الله الله، تبرأت قلنا تاوي. الله الله الله، الكعبة. Aqwac. الله، الله، الله. لا إله إلا الله. الله، الله، الله. محمد رسول الله. Yallah, Allah, Allah. Sellem-iyi ɣef Muḥemmed. Allah, Allah, Allah. Ay amcafaɛ di lumma. Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah. Allah, Allah, Allah. Amin a Ṛebbi, ncallah. Akken cebḥen tagnit, ncallah. Ini-d anta-kem, thedreḍ ɣef uɛessas n umkan-agi. Nekkini, Meqqrani Taseɛdit, iluleɣ di Buɣni, umneɣ s yiɛessasen-agi, waki qqaren Sidi Salem Umexluf, yusa-d si Larebɛa n At Yiraten, d acrik, d aqrur, d aṭuṭaḥ. Asmi yessaweḍ, qrib ad yaweḍ lweqt-is, ihlek, ruḥen ad t-awin ar taddart-is, ar Larebɛa n At Wasif. Ddan akk syaki lexwan, ruḥen ar dinna, mi t-ufan, ihlek, iwweḍ leɛfu Ṛebbi, neṭren, armi d-uɣal ar daki, azekka-inna ṣṣbeḥ, mi d-kkren akk lawan 9, ufan-d tanṭelt tis snat deg umkan-agi. Assalamu ɛlikum. Ṛebbi yesdukkel Ṛebbi lxawa-nwen. Amin. Lḥaǧ Belqasem d aɛziz fell-awen. Amin. Ṛebbi yettili gar-awen. Amin. Ccix Muḥend Lmextar. Amin. Sidi Salem Mexluf. Amin. Yeḥḍer gar-awen. Amin. Ur yefki afus fell-awen. Amin. Ya Ṛebbi tawaṣra n rrbeḥ fell-awen. Amin. Ula d zzyara ad iqbel Ṛebbi zzyara. Amin. Ẓẓur teqḍa. Ya Ṛebbi ma awen rrbeḥ, awen liser, awen tafat, awen yeṭṭef Ṛebbi afus. Amin. Kan at wal ddnus, awen yemna Ṛebbi deg wammus. Amin. Ad iqbel Ṛebbi tawaṣra. Aql-aɣ nerza-d nekni, Umecras d inebgawen. Ncallah ad nawi lbaraka. Ncallah lbaraka, atan xedmen-tt akk i lɣaci. Win i d-yusan, atan yečča, bien, gerrzen-aneɣ irkelli. Ataya urgaz-agi i d-yurganizin akka wakka d le président, akin ad t-itim Ṛebbi, ad yeḥrez Ṛebbi, yeḥrez Ṛebbi tawacult-is, arraw-is akk, ncallah. I kunwi akk yellan akka daki, ncallah. Ncallah, c'est formidable. Waki d tadukli n Leqbayel. Lukan nufi, la nekni nusa-d si Tizi Ɣenif, lukan nufa nexdem i Tizi Ɣenif akka nekni. Kunwi i d-ixedmen akkagi, i d-yurganizan akka, nessaram-awen afud igerrzen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tameqqrant. Kul seggas akka, aɣ-d-ittaf bxir. Imuḍan ad ḥlun, iɣriben ad d-asen bxir wa ɛla xir. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt a Saɛid, toujours keččini anda tqeddceḍ. Afud igerrzen a ɛemmi Saɛid. Tanemmirt, tanemmirt. Ad yeḥrez Ṛebbi argaz-agi lɛali, ncallah. Ncallah. Ad k-iqqar xedmeɣ akter. Ah oui, ncallah. Parce que daki d tadukli, l'union d acu txeddem. Fait la force. Akka a ɛemmi Saɛid, tanemmirt i keččini. Tanemmirt.